Oke, kami dari tim Bisa capek kan? Mana nam? masing-masing berenang air gitu mah. Saya capek kan. Mana non? Coba hijau. Salah. Jadi ulang ya. Kami dari tim Semut Hitam. Iya mana? Namanya aing tuh kompak goblok. Sekali deh. Kami dari tim Semut hitam. paling semangat. Perang-perangan. Aduh kumaha. Dedenya. Oke, siap kompak serenanya. Ayo serius. 1, 2, 3. Kami dari tim Semut Hitam. Yeay. Oke kawan semuanya, pada kesempatan kali ini saya sedang berada di mana? Puncak Di daerah Puncak. Pokoknya saya dan kawan-kawan tim Semut Hitam lagi jaga ya di sebuah perusahaan. Ya gak usah disebutin perusahaannya ya. Ya, di puncak. Yang penting ini berada di ketinggian sekitar 2000 mdpl lah. Soalnya ini cuaca suhunya dingin banget ya. Dingin banget. Udah dingin angkat lah ya. Mohon maaf nih kalau misalkan kami ya bahasa Indonesianya Baca? Ya, Pak Baliut gitunya mencek bahasa Jerman mah gitu. Soalnya kami dari Sunda men. Kami ini semua kebetulan dari Subang ya. Subang City. Nah, kebetulan kami kerja di Bandung Barat. Oke, saya sebelum ngobrol panjang lebar saya memperkenalkan diri. Nama saya sendiri Andri dan Saya Hasan. Hasan dan di sebelah kanan saya. Saya Ramdan. Oke, siap. Pada kesempatan kali ini saya akan bercerita tentang kehidupan masing-masing ya, dengan bermacam pengalaman yang apa? Yang seram dan mencekam. Wow, kamu punya pengalaman seram? Hah? Wah, keren aja. Oke ya, kita mau bercerita tentang pengalaman seram. Soalnya kami ini security ya. Sebagai security kami harus bergelut dengan waktu siang dan malam. Nah, yang beratnya itu kalau misalkan menghadapi malam, ya biasalah kalau misalkan kami kan soalnya udah punya anak, bini gitu kan, harus takut terhiraukan. Iya. Pak Belit sama Pak Ngabutuh. Pak Belit sama Pak Ngabutuh, elehnya Pak Ngabutuh mah. Eleh. Ini juga bakal lakukan orang anjir. Santai we, asal penting manggil urut kopi geus. Pak Ngabutuh juga nu ngajak gelut. Gitu. Ayo eleh bener, manusia we unggul anjing bener. Teu mikir anjeunna. Can. Teu ngarasaan bener. Jadi kieu. Lieur bos ya. Liar deui. Jadi kieu Pandri, Gimana gue? pengalaman saya pas waktu kerja di daerah Subang. Jadi pas jaga satu shift, satu orang siang dan malam 42 jam. Ya. Ngopi lah ngopi. Jadi pas malamnya itu Itu kan panik. perusahaannya di tengah-tengah ini ya, tengah-tengah kebun gitu, Ya. hutan. Tiap malam itu saya pasti didatengin sama yang namanya hantu kepala, yang suka makan ini ayam Iya mentah. benar. Emang itu ada? Ada Ayam naon? ayam boiler, ayam sayur. Tiap malam itu ada Kata nu daharan naon? badannya, dagingnya dimakan. Iya. Terus gimana? Nah, terus pas dari sana tiap malam kirain cuma mau satu kali nongolnya. Pas tiap malam patroli, tiap malam ada, jadi bukan suatu hal yang kebetulan. Iya betul. Berarti udah jadi Kebiasaan. kebiasaan hantu buruk. Ya betul. Jadi kita juga merasa penasaran gitu Jadi penasaran. ya. Entah itu sama hantu itu atau ada ya Gitu makhluk hidup atau gimana. Ya pas pertama sih feelingnya paling sama meong gitu kan. Iya betul. Sama binatang-binatang itu. binatang kucing, buas ya, kayak iya. kucing hutan ya. Dan ternyata Dan ternyata pas lebih dalam diselidiki ternyata untuk kepala. Wow, bener. Serius? Asli, serius. mukanya kayak mukanya. Set kemari ya? Mukanya kayak gimana? Depannya serem. Terus ada taringnya. Cuma kepala sama ininya gondrong. Matanya Rambutnya. gimana matanya? Matanya merah. Merah. Tapi cuma satu. Paling tidak aja. Wah, Bener satu aslinya.
Asam juga ya. Terus jadi dimakan mentah-mentah ayamnya tuh, nggak digoreng dulu. Iya, Kalau- iya, iya, tuh yang iya. diperubah lah. Kalau misalkan digoreng dulu kan kita bisa minta gitu sambil jaga bareng gimana gitu. Ini enggak mentah-mentah. Nah, ya bisa disebutkan bahwa itu makhluk astral ya. Iya mas. Coba soalnya kan nggak masuk di logika kan. Iya iya. Ya terus gimana itu? Terus pas mau keluar itu terakhir patroli malam, pas mau keluar kerja patroli malam, si hantu itu datanginnya lewat mimpi. Iya. Mungkin dia ngasih Nah, surprise. jasa buat perpisahan gitu, Hmm. gimana gitu. Jadi kan cuma sendiri lah di tengah-tengah hutan ya kan. Iya. Dikasih apa ini? Tapi kalau pas datang lewat mimpi itu wujudnya nenek-nenek. Oh. Cantik gak itu? Kayaknya cantik, gak jaga liatin. Oh iya, saya pernah dengar gitu kalau cerita-cerita kayak gitu. Iya. Iya, maksudnya ya suka ada cerita juga entah itu mitos atau fakta gitu Kayak kan. ngebulingkak ya sih. Hah? Ngebulingkak aja. Entah itu mitos atau fakta gitu. Soalnya ya banyak cerita-cerita juga gitu. Kan kalau yang belum berpengalaman melihat itu pastinya ngomong kosong kan. Iya. Tapi kalau udah lihat sendiri kan pasti percaya. Nah, gitu. Ya gak masuk di akal ya. Nggak masuk di akal. Tapi kalau kan suka ada yang mati tuh ayam tiap malam, gak berani makan yang udah mati. Jadi makanya yang hidup-hidup Iya. gak tahu haram apa gimana, gak tahu. Jadi makanya yang hidup-hidup. Oh, gitu. Jadi sampai saat ini jadi itu enggak ini ya. Jadi belum bisa dipecahkan itu masalah itu. Belum sih, Hmm. belum ada apa? Ya maksudnya orang pintar yang ini Hmm. gitu. maksudnya hewannya entah emang dimakan yang kayak gitu atau misalkan oleh manusia juga bisa jadi kan. Iya. Jadi sampai saat ini belum Oh udah terungkap. Oh, udah terungkap. Kan sudah kelihatan nih. Wujudnya. Wujudnya udah Iya. kelihatan. Pas lagi patroli, masuk kandang ayam. Iya. Kan biasanya kandang ayam bau apa sih Itu kepalanya terbang. rasanya? Bau amis gitu kan. Ah, Hmm. Jadi pas tiap malam itu suka datang. oh gitu. Oke. Tapi baiknya dia itu pas mau terakhiran itu kayak yang pamitan nih. Pas gue mau pulang lewat mimpi kayak dia kasih apa ya kesan gitu Gitu. terakhiran kayaknya gitu. Ngobrol tapi nggak balik badan. Hmm. Jujurnya nenek-nenek. Degungkun sih. Biasanya kalau yang kayak gitu sih banyak yang cerita gitu kan. Namanya aden-aden, tapi nggak tahu sih Ketawa dan ada yang tahu kuyang sih. sampai saat ini juga. Soalnya kayak amit ya. Apa itu? belum pernah lihat. Hah? Ini ya namanya aja gitu Pak. Soalnya kan banyak cerita-cerita zaman dulu. Jadi kan kita juga punya nenek moyang, punya leluhur kan. Kita mah belum tahu, belum beberapa ke alam dulunya gitu Pak. Jadi mitos-mitos sebenarnya yang di mitosin itu karena belum buat pengalaman. Kalau udah lihat sih pasti percaya gitu. Goib itu Emang ada. goib itu ada, harus percaya dan soalnya harus percaya itu apa? Kan soalnya Allah pencipta kita juga kan goib. Iya. Gitu. Jadi saya bukan sok pintar ya, saya juga suka dengar ceramah gitu kan, bener kan ya? Iya, jadi harus percaya lah kita bahwa goib itu ada. Iya, karena kita diciptakan ke alam Bukan gitu. bukan hanya manusia Nah, kan. betul. Ini gitu sih. Sekitar kita juga banyak di sini. Dan lebih banyak goib. Yang lebih serem lagi nih dia nih. Seremnya apa? Apa coba?
Sampai sekarang belum merit men. Sekarang umur mau kepala 3. Kepala 3. Oke, terima kasih untuk Tahun lagi. Bapak Hasan Taufik untuk ceritanya, dan sekarang mau lanjut ke cerita part kedua nih, dari Bapak Ramdan. Oke Pak Ramdan, lanjut. Kamu tidak punya pengalaman juri. Hah? Dia nggak ini ya, nggak asik orangnya. Jadi pengalamannya itu suka dipendem ya Pak. Ceritakan aja biar kita relax. Jadi kita ngobrol-ngobrol santai aja Pak. Santai aja sambil ngopi ya. Ayo dong, masa gak punya cerita? Cerita tuh pada nonton. Yang nonton tuh ibu ade, tuh si Neng. Pada nonton api. Kalau enggak, Hah? kesan yang paling berkesan aja di hidupnya coba. Cuma Iya. satu, Cuma Apa? satu. sehat. Ya, Wow. bukan kesan, cuma Apa? perjuangan. Wow. Tahu aja. Bukan kesan, sehat itu bukan kesan, tapi perjuangan membutuhkan kesehatan. Karena sehat itu mahal. Nah gitu. Iya. Kalau nggak sehat juga mau jual. Oke men, ternyata Pak Ramdan ini nggak punya cerita sama sekali, dan itu ternyata bohong. Pasti dia punya cerita, setiap makhluk hidup pasti punya cerita, namanya manusia kan. Jadi yang nggak bisa masuk di akal, di logika gitu kan ya bahasanya. Iya. Pak Ramdan, mungkin dia mah terlalu ini ya. Mungkin Kalau misalkan cerita-ceritanya terlalu banyak nonton drama, drakor. kayak ya drakor kayak gitu, tapi kebanyakan itu nonton apa sih? Arlin Apa dan coba? Mama. Ada lampir. Ini lampir men. Nih lucunya dia nih, kalau misalkan saya habis jaga dari mana, dari WK atau dari mana kek, pas nyampe pos itu ya pasti Dia sudah depong-depong lihat HP-nya. pasti parah udah nih nonton Angling Dharma. Aduh, Depong-depong lihat HP itu nenek lampir, ngefans banget sama nenek lampir. Dari episode 1 Sampai selesai dari iya, episode 1 sampai tamat. selesai men. Aduh, gimana kalau misalkan nonton film tersanjung ya, zaman dulu kayak gitu. Wow, bisa episode itu beribu-ribu tuh. Dia mau anteng aja. Kalau kita masih senangnya nonton ini kayak apa ya, cita alam, naik gunung, hiking gitu. Kayak sekarang yang lagi viral tuh, nggak usah disebutin lah, ntar takutnya ikutan viral. iya, itu ikutan viral nanti kalau kopi omongan nongko Capek gitu. kan. Ya itu netral aja. Pokoknya kita sesama umat beragama berbeda-beda tapi satu juang, kita tetap Indonesia merdeka. Jangan memecah belahkan agama. Nah, betul. Jangan menggoyangkan kepercayaan orang lain Nah, demi gitu. membenarkan kepercayaan diri sendiri. Iya. Soalnya kan setiap makhluk hidup, setiap umat itu berbeda-beda ini ya, Udah kepercayaan. dan kepercayaan. Jadi kita itu harus saling Hormati. menghormati. Betul. dan Sekarang ternyata menghargai. Pak Ramdan itu nggak punya pengalaman, bukan nggak punya pengalaman. Berarti dia itu hidup di dalam mimpi. Nah itu halu Harus. pulang. Halusinasi. Jadi gini ya, kalau misalkan tentang masalah kayak gitu, saya juga punya pengalaman yang horor gitu, tapi kalau misalkan real itu nggak pernah. Jadi saya waktu itu gini bahasanya, Ya. tapi bukan waktu kerja di sini. Saya bekerja di suatu perusahaan, sama saya sebagai keamanan juga waktu itu. Nah singkat cerita, saya itu waktu itu mungkin karena saya baru nih, mungkin yang ya penunggu lah, nunggu di sana gitu, jadi belum kenal gitu mungkin sama kita. Jadi mau interaksi intinya gitu Nah kan. gitu. Dan saya juga waktu itu ya lupa gitu kan cara saya bertamu kan, misalkan kita itu kan hidup di maksudnya alam kan, jadi kita hanya alam kita ya, mereka. Jadi waktu itu singkat cerita ya, gini Mas An, yang paling ini tuh
yang paling nggak masuk logika ya menurut saya. Waktu itu saya sedang jaga. Nah pas waktu itu mau closing nih Mas Pak Ramdan, mau closing nih. Nah si manajernya itu, Pandi sini katanya gitu. Tolong matiin lampu yang di anu katanya gitu. Sudah disebutin ya. Tolong matiin lampu yang di anu. Nah dalam hati saya ya berkata, kata orang bahwa di sana itu titik-titik tanda tanya gitu kan. Ah gimana nih caranya? Soalnya kalau sendiri nggak berani kalau misalkan sendiri. Ini orang pulang pagi mulu, orang lagi cerita, aduh, kacau guys, Warga kan sebenarnya yang datang. aduh, kacau ini guys. sudah main nih kepotong ya. Kepotong saya. Oke, lanjut lagi ya. Jadi saya itu gimana ya caranya saya bisa mati lampu itu. Jadi kan soalnya gini ya, kalau misalkan di logika Pak Irwan mohon maaf ya, nggak usah disebutin. Jadi kan si dia itu mau matiin lampu. Nah jarak dia sama si saklar lampu itu kan deket Pak, sama saklarnya. Lah kok nyuruh sama saya gitu kan nggak masuk di akal gitu. Saya juga banyak cerita dari orang kan bahwa di sana gitu lah. Jadi curiga lah. Iya gitu intinya. Nah saya itu ada Pak Dede nih rekan. Pak Dede apa katanya? Anterin kemana? Mau matiin lampu. Yang di mana? Yang di itu tuh sebelah sana. Oh katanya kan kamu kan suka matiin lampu itu, mau nyalain juga katanya tiap hari. Aduh lupa Pak Dede, padahal saya tahu gitu, cuman ngeles aja supaya aman aja. Iya betul. Cari aman aja gitu. Bisa. Nah singkat cerita nih, saya itu jalan nih. Pak Dede nih di depan Pak. Pak Dede di depan, saya bawa senter di belakang nih. Bawa senter, saya senterin dia gitu. Dari kejauhan itu suaranya itu udah ada Pak. Dari kejauhan suara duk. Tapi dalam pikiran saya positif aja itu bahwa itu suara apa kek tahu gitu. Saya nggak kepikiran ke sana gitu Pak. Nah, jalan pas itu ini kan ada kan gitu. Sepakan semacam ini pendopo kayak gitu. Masuk pas mau belok ke kanan suara itu makin kenceng. Waduh. Itu pas saya center Pak Dede di depan. Pak Dede di depan, pas itu pas saya mau belok, saya center kursi kayu yang biasa di tempat kerja kita juga ada kan? Oh, iya. Kursi kayu biasa. Itu Pak kursinya goyang kayak gitu. Saya center. Mungkin dia berdiri. Saya tahu. Soalnya gini, Pak Dede di depan, Pak. Ya. Pak Dede di depan. Jaraknya berdekatan gitu sama Pak Dede. Kalau saya mau di belakang jauh. Nah, sama Pak Dede itu langsung ditangkap Pak si kursinya. Sama Pak Dede. Lah, dalam hati saya nggak berani ngomong di tempat karena saya juga kaget kan. Saya nggak berani ngomong. Nah, Pak Dede juga nggak berani ngomong. Oh, astagfirullahaladzim katanya gitu. Nah, saya jalan aja gitu ke depan. Nah, pas di depan berani ngomong karena udah jauh gitu. Bre, barusan apaan kata saya gitu. Tahu kan dia sampai senyum-senyum. Kok itu kursinya langsung ditangkap? Ya saya juga refleks kaget tahu sih karena gitu. Saya juga kaget kayak refleks tangan itu. Kirain jagoan pada dia gitu kali kata saya dalam hati saya ditangkap gitu. Enggak, sumpah saya mah enggak ini sih katanya. Saya juga shock. Makanya saya ngomong, ya saya juga nggak berani ngomong Pak gitu. Mungkin makhluk itu lagi nari-nari di atas kursi gitu. Pak, aduh. Mungkin dia pengen interaksi bahwa keadaannya itu ada gitu. Iya betul. Dan saya juga emang ya percayalah bahwa kita diciptakan itu ya emang dua alam gitu kan. Dan satu lagi nih Pak yang nggak masuk di akal gitu kan. Kalau misalkan kita lagi diam nih, duduk nonton TV, langsung terus tiba-tiba mata kita itu merem,
lalu nggak bisa ini lagi, nggak bisa dirimin lagi, kan masuk di akal pak. Nah, itu saya pernah pak. Kenapa Jadi itu? Saya Kalau di tempat itu juga pak. Kalau lagi tidur itu apa sih namanya? Erup-erup. Ya kalau bahasa kita benar erup-erup ya. gitu. Nah gitu. Kan saya tuh waktu itu ya lagi nonton TV, jaga di pos 2. Jaga di pos 2 nonton TV, serius aja nonton gini biasa. Nah tiba-tiba di sebelah ya pinggiran saya gitu kan, perasaan saya ada ini pak, magnet. Ya sembrani. Magnet itu kalau misalkan diiningin kan nempel. Lalu kalau misalkan dibalikin langsung Mental. Nah gitu. Nah semacam itu. Tubuh saya ada yang dorong-dorong tapi mental. Kayak magnet diaduin gitu. Nah saya Energi. iya mungkin ya. Ya energi. Saya merasa dorong-dorong gitu pak. Energi Nggak tahu. positif apa negatif? Nggak tahu saya sampai Jadi berlawanan lah. Intinya. Kalau misalkan satu frekuensi dia masuk Oh gitu. gitu. Kalau berlawanan dia mental. Gitu. Iya benar. Saya juga waktu itu ya goyang-goyang gini, langsung nyender gini. Nah pas tiba-tiba nih mata saya langsung merem pak. Gak bisa ini. Iya, Tapi loh. sadar. Nah sadar saya waktu merem itu, cuman dalam pikiran saya itu kemana gitu. Oh. Ya kalau tidur itu namanya ada berapa kalau bahasa Sunda ya? Iya, tapi karena tidur kan. Iya. Ini saya sekarang dulu dong pak. Nah, kalau sambil sadar gitu apa namanya ya? Boleh yang tahu boleh di komen ya. Kalau komentar ya. Teling lah gitu. Ya kalau yang tahu bener ini pengalaman pribadi, ini bukan rekayasa. Kalau yang tahu namanya boleh di komen Di kolom komentar ya. Jadi lanjut lagi ya pak. Lanjut. Nah ini ceritanya. Waktu itu saya merem gitu, tapi saya dalam keadaan mimpi pak, tapi sadar. Yang mimpinya itu yang mimpi enggak lah. Jadi setengah sadar setengah enggak gitu. Jadi kayak ada energi yang mau masuk tapi bertolak ke belakang. Oh gitu. Jadi gimana? Kalau misalkan satu frekuensi pasti masuk gitu. Iya. Terus dalam mimpi itu apa? Ya nggak bisa diungkapkan lah, pokoknya serem banget. Jadi nggak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Yang kata soalnya merinding banget. Ketemu nenek-nenek lah. Apa pokoknya nggak bisa Dalam mimpi. nggak usah disebutin lah, pokoknya merinding saya. Jadi singkat cerita ya, langsung itu saya itu ya sebisa saya baca doa gitu. Pas waktu mau sekali pokoknya saya bisa mungkin lah minta kepada Tuhan gitu agar ya bisa kembali normal lagi gitu. Nah pas waktu itu saya normal nih pak. Wah saya langsung lari nih pak ke depan. Nah pas di tengah-tengah di tengah-tengah perjalanan saya malu sama orang, lari-lari ngapain gitu itu orang gitu Saya kan. ngejar-ngejar maling. Iya. Tapi nggak ada maling. Iya gitu kan. Saya lari ke depan langsung jalan. Nah tiba-tiba si Pak Ijang nanya ke saya, "Dri, dari mana?" katanya gitu. Dia baru di sana di pos 2, jaga di pos 2 katanya gitu. Ada nggak katanya gitu. Ada apaan? Kata saya gitu. Kun. Wah. Oh, kun. Hah? Ada kun. Iya. Gitu. Saya langsung shock pak. Sumpah. Dalam saya berkata gini selalu sama Pak Ijang malah. Apaan sih Pak Ijang kata saya gitu. Gak ada apa-apa kata saya gitu. Apaan itu? Padahal itu saya cuma nggak berani bilang karena takut. Iya. Nah, kalau misalkan dibilang gitu. Dan si Pak Ijang juga itu ngomong celetukan kayak gitu bercanda sebenarnya. Tapi kok Kalau kebetulan banget gitu. Kalau dijelasin juga pasti gak bukan percaya. Ya, betul. Pasti halu ini nih orang halu ya. Kagak Gitu. sih, emang ya orang yang di sana gitu, pernah Iya. ngalamin gitu. Aduh, kacau. Ini mau lanjut lagi nggak? Ada satu lagi nih. Lanjut. Hah? Lanjut. Ada satu lagi. Yang lebih seram. Jadi gini, masih di tempat yang sama Pak. Ya. Nah, saya jaga di sana juga. Waduh. Nah, waktu itu saya kan udah lama. Itu saya kan udah lama di kerja di sana. Nah, ada teman baru.
masuk, maksudnya anggota baru gitu, Iya. baru masuk sana. Mungkin pengen kenalan kali. Tahu, oh iya sih, mungkin. Oh, anak baru nih. Heeh, gitu juga sih. Soalnya Ya, saya Tadi kan nih di sini. Interaksi sih menunjukkan bahwa kehadirannya tuh ada di sana gitu. iya Jadi- betul betul. Bentar ya, ya Pak. Oh, oke, lanjut. Ya. Ini asli loh, bukan rekayasa nih. Tapi ini sebagai sharing aja, cerita aja, pengalaman-pengalaman ya, hiburan tujuannya juga. Ini bukan hiburan. Apaan? Ini menyeramkan. Konten yang mencekam. Gak apa-apa buat para netizen, ayo komen-komen aja. Hiburan tuh menurut Barangkali. komen. Barangkali punya cerita-cerita tentang apa kek, Ya, boleh boleh sharing gitu. sering di podcast kami ya, Heeh. di channelnya Bang Andri. Oke siap, lanjut ya Pak. Lanjut. Nah gini nih ceritanya, waktu itu dia tuh baru, kebetulan dia tuh penakut banget, pakai banget ya. Nah dia tuh kalau misalkan jaga nih gak mau sendiri Pak, Harus berdua. harus ngikut saya mulu Pak. Nah pas itu- Sedangkan Bang Andri juga takut itu ya? Hah? Enggak, saya kebetulan kan udah lama, Ya, jadi ya. udah biasa di area gitu, Ya. udah tahu area mana ini gitu. Pak katanya mau kemana? Pos 2 katanya gitu. Ikut kamu, kata saya, kan jaga di sini selalu siapa yang jaga? Kan ada ini, ada Pak Ade katanya gitu. Oh ya udah, saya gitu. Itu ini dia ngikut ya yang barusan diceritain gitu. Kan kalau misalkan sistem ya jaga security ya, kalau misalkan waktu malam kan Pak ya kita juga pada ngerti lah namanya jaga inilah istirahat. Istirahatnya juga gitu. Nah waktu itu saya itu mau gantian gitu, gantian tidur 1 jam bergantian gitu, jam memang lah gitu. Nah itu saya duluan Pak ngambilnya jam berapa ya? sekitar jam 9 lah, 9 malam Pak. Yang ngambil duluan nih tidur. Nah dia nonton TV gitu. Dia juga saya nggak pernah cerita sama dia tentang di situ gitu. Tentang keadaan di Dan di sana lokasi. di lokasi gitu. Hanya takut ini juga kan. Kabur. Ya, minder. Ah. Minder. Minder era bener. Kan kalau nggak suka ini saya mengundurkan diri jadi security. Oh iya bener. Kan security itu tantangannya itu kan, Iya, benar. selain maling tantangannya dari makhluk yang lain. Itu ospek. Algoritma. Ospek. Selain kita di push up yang dilariin kan ada tantangan yang lebih berat lagi itu lah. Iya. Ya iya. itu hal goib. Bener. Nah waktu itu gini Pak, saya tuh tidur, dia nonton Pak, ini nonton. Jadi saya sih udah tidur Pak, udah ngantuk banget gitu kan. Nah dia itu langsung ini bangunin saya Pak, katanya apaan sih katanya gitu, apaan kata saya gitu, nyolek katanya, nyolek apaan kata saya gitu. Wah, main-main mulu katanya, bercanda mulu gitu Pak. Nah, saya tidur lagi. Udah dong jangan ganggu, saya ngantuk. Nanti giliran kamu kata saya gitu. Nah, kirain saya juga dia itu ngantuk, ngeles aja gitu takutnya gitu. Saya juga pengen tidur, pengen gantian gitu. Bangunin juga. Apaan sih katanya, bercanda mulu. Apaan kata saya? Kamu nyolek mulu katanya gitu. Nah pas ini, dia ditarik Pak. Tarik. Pas ketiga kalinya. Apanya ditarik? Badannya? Badannya ditarik langsung, saya ditarik juga sama dia. Oh jadi kayak tarik tambang gitu? Bukan itu, benar serius sumpah Pak. Saya nggak bohong. Saya ditarik sama dia, bangun katanya gitu. Apaan? Ayo ke depan katanya. Mau ngapain katanya gitu. Ayo ke depan aja katanya gitu. Dia mungkin nggak berani kalau dibilang. Ayo ke depan. Saya lari ke depan nih, pas di depan nih. Cerita bahwa dia ada yang narik, yang nyolek gitu. Kamu beneran katanya gitu.
nggak nyolek saya enggak, sumpah kata saya gitu. Memang tidur kan. Terus kamu yang narik saya terusnya enggak apa, kamu juga tahu. Iya makanya saya juga balik badan. Kamu tidur katanya, yang saya lari. Makanya saya lari gitu, dia balik kamu. Waduh kacau nih. Berapa ya urusan? Tantangan seorang security. Ya itulah cerita saya. Itu Tapi- namanya setan jahil. Nah, Iya. gitu. Kalau misalkan tidak jahil, dia Tidak cuma- seru. Jadi kalau misalkan kalau cuma dengar cerita doang dari misalkan dari orang lagi, kalau misalkan nggak ngalamin itu nggak bakal percaya. Ya, emang bener nyata sih. Gue dibilang orangnya halu. Iya. Halu. Nah, emang kan kalau misalkan saya ya sesuai pengalaman saya pribadi gitu kan. Apalagi saya orang awam atau apa-apanya Pak. Iya. Percaya lah. Ya harus percaya. Yang goib itu ada. Ya betul. Jadi di balik semua itu kita bisa mengaji lewat pengalaman gitu. Ya pengalaman masing-masing pribadi ya. Ya. Jadi supaya kita juga lebih Bukan hati-hati. hanya dari Al-Quran kita membaca terus mengartikan, tapi kan pengalaman juga membuktikan Iya. bahwa Betul. sebuah makhluk Hmm. di alam bumi ini bukan cuma manusia dan Kira aja. hewan, Hmm. bukan manusia, hewan, tumbuhan, tapi ada lagi makhluk Tuhan yang lainnya gitu. Benar Pak. Dan jaga ucapan. Jangan sompral. Nah itu yang paling utama ya kalau misalkan kita kemana-mana juga ya, ke tempat apa juga gitu ya, harus permisi lah gitu kan. Harus sopan, Mhm. saling menghargai aja. Kita nggak menghargai. Bukan kita satu-satunya yang hidup di dunia ini. Iya di alamnya. Dan kita juga kan misalkan kalau bahasa Sunda mah ya nyemah lah gitu kan, Memang. ke rumah orang gitu, terus ya misalkan nggak sopan ya gitu, yang tuannya rumah juga kan gak enak lah. Iya. Gitu. Kita harus saling menghargai, tapi bukan saling menghargai antara Taruh sesajen. antara iya kayak gitu ya, kayak malu Minta-minta sama Heeh. makhluk. iya sama umat juga sama manusia ya, Iya. harus saling menghargai, harus saling menghormati sama yang tua sama yang muda juga ya. Oke, gimana ya Pak Ramdan? Ada cerita Tidak. mau nambah Mungkin dilanjut di part 2. part 2? Oke, Oke. Sekarang kita mau patroli dulu, keliling-keliling. siap. Siapa tahu ada cerita. Siapa tahu ada cerita dan keajaiban. Nanti kita share lagi di channel Oke. kita. Iya, oke, siap. Oke, mungkin cerita kali ini Pak Hasan, Pak Ramdan cukup sekian aja ya. Mungkin nanti dilanjut lagi ya. Pokoknya tetap stay terus, jangan kemana-mana dan jangan lupa itu di apa? Subscribe, Subscribe. Gila. like, and comment. Oke, and comment and share juga ya untuk kalian yang suka ya podcast ini atau cerita ini ya. Mohon dukungannya, kalau misalkan nggak suka ya skip aja, nggak apa-apa, kita mah cuma hiburan aja, cuman mengabadikan Barangkali video ada aja, yang mau momen-momen. es bareng, boleh. Nah begitu, siap. Nah, Mempunyai pengalaman-pengalaman yang lebih menegangkan dan mencekam. wow. Kita harus bagi pengalaman, bukan hanya yang enak dan indah aja. Yang buruk dan yang menyeramkan juga boleh kita cari. Wow. Kita teh. Jangan lupa Jangan lupa lagi. subscribe lagi, guys. Ya, Saya belum tua itu. jangan lupa, jangan pikun, Oke, siap. jangan pikun. Subscribe and like and comment And comment and and share share. Oke. and ikuti terus podcast kami. Betul banget. Kami dari tim Semut Hitam.